Witam, nazywam się Aleksander Charecki, prowadzę cały czas audycje na temat zdrowia i jestem w Syberii, w Rosji. Em, Teraz bardzo dobra pogoda, u nas jeszcze cieplutko, był śnieg, był mrozik, a teraz już znowu ciepło. I chciałbym dzisiaj porozmawiać na bardzo ciekawy temat. Większość ludzi dzisiaj bardzo zmęczony, bardzo źle siebie czują, coś ich tam boli. I dzisiaj porozmawiamy na ten temat. Ja liczę, że to temat dla wszystkich. Co powoduje na przykład stałe takie zmęczenie? W pierwszej kolejności to wirusy, bakterie, grzyby i najwięcej pasożyty, robaki. Jak z tym walczyć? No, nie będziemy dzisiaj przypominać wszystkie metody, ja tylko powiem tak, że jest wiele metod naturalnych i jest wiele metod leczniczych. Dzień dzisiejszy jest problem z tym, że ludzie nie dają sobie sprawy, w tym, że robaków można wytruć bardzo prosto zwykłymi tabletkami, ale tabletki te kosztują też dużo. Na przykład Zentel albo Albendazol, który sprzedają w niektórych krajach biednych, kosztuje $1, a w Stanach kosztuje $200. No, możecie wyobrazić różnicę. Jeżeli zdrowie kosztuje w biednych krajach jedną cenę, to w bogatych to w całości inna. Jak walczyć z tym wszystkim? Ja liczę, że każdy człowiek powinien to walczyć profilaktycznie. Jak on tylko już czuje jakiekolwiek zmęczenie, to trzeba użyć wiele profilaktycznych takich i leczniczych metod. I w pierwszej kolejności to oczyszczanie wątroby, to daje dużo energii. Kto oczyszczał wątrobę sam po sobie, to o tym wie. Ale to nie główny temat dzisiaj. No, do mnie przyjechała jedna kobieta, można powiedzieć, na konsultację, jakby na uzdrowienie i parę dni temu. I ja jak zobaczył, co ona bierze, jakie wyżywienie, to nie ma sensu даже człowieka leczyć albo uzdrowiać. No w całości nie ma sensu. Ja wam powiem dlaczego. Kobieta в целости не уживает цукер, в целости не уживает тłuszcz, в целости не уживая соль. Без соли system immunologiczny, żeby wiedzieli, nie działa. Układ nerwowy nie działa. Wirusy, bakterie, grzyby atakują cały organizm. Co daje sól? Dalej, co daje cukier? Akurat energię. My teraz rozmawiamy o braku energii faktycznie. Energię produkuje organizm. Jak on może produkować z tych kaszy, które człowiek je. Jest dwa rodzaje jakby wyżywienia, przy którym człowiek nie może pracować. To zwykłe kaszy, a drugie owoce. Można funkcjonować, można żyć, ale to życie bardzo niebezpieczne. Człowiek nie może fizycznie dużo pracować, jak on nie zje normalne kaloryjne rzeczy. Powinno być i tłuszcz, i wszystko. I te same owoce, ale jako dodatek. Ja już zmęczony tym, że ludzie nie chcą słuchać to, co ja mówię. Oni przyjeżdżają, ratuj, a co ratować? A teraz zrozumiecie jedną rzecz. Jeśli człowiek w długim czasie nie używa cukier, sól, i on już odzwyczaił organizm od tych rzeczy. I on już inaczej pracuje. Zgodnie z medycyną, z badaniami długimi, człowiek, który używa coś
і має якіkolwiek стали такі проблем зі здоров'ям, вінці як півроку, то фактично є можливість, що зміняється ДНА, і та проблема є już стала і надовго. Так само, як чоловік тільки відзвичаювався від цукру і солі, то jedna pigułka, jedna rzecz, że on ще може czasami wrócić na to i już. A jak on tego długo nie używał? I organizm w całości zmienił trawienie, zmienił florę bakteryjną, zmienił DNA. W jego już nie ma teraz tych programów, które przetwarzają inne rzeczy. Jeżeli mu dać na przykład mięso, i on i tak tego nie przetrawi. Także ludzie na dzisiaj słuchają różnych durniów, które radzą diety i później mają duże kłopoty. Dzisiaj też rozmawiał z jednym lekarzem, który mówi o tym, on używał sam dla swojego zdrowia, tam ma problemy, różne głodówki. Ja ему mówię, głodówka bardzo dobrze. Tylko jeżeli nie wytruł przed głodówką wirusy, bakterie, grzyby, pasożyty, to ty możesz głodować, ale że oni nie będą zrozumieli, że ty im nie dajesz wyżywienia. Oni będą jeść i ciebie. Jeszcze mocniej. Wszystko trzeba robić tak, żeby nie zaszkodzić sobie. Jelita. Jelita nie tylko uczestniczyć w trawieniu. Cały układ pokarmowy produkuje 95% hormonów szczęścia. Hormony szczęścia to wasze samopoczucie. I teraz możecie wyobrazić, jeżeli wy nie stymulujecie pracę jelit, pracę całego układu pokarmowego, to nie ma możliwości, żeby wy byli szczęśliwymi, niezmęczonymi. Wiele ludzi teraz walczy z układem pokarmowym. Dlaczego? Bo narobili sobie dużo eksperymentów. Różne diety. Zmiana, można даже powiedzieć, chwilowa zmiana może zostać problemem na całe życie. Zmiana wyżywienia, zmiana trybu życia. I teraz jaki problem może być? Problem polega na tym, że człowiek даже przyjeżdża na uzdrowienie, ale nie chce zmienić swój tryb życia. Jak jeli te kaszy albo warzywa, no tak i dalej to robi. Bez zmiany trybu życia, które doprowadziło do tej sytuacji, nie ma szansu na to, żeby człowiek uzdrowił. Także takie ludzie, które chcą być zdrowym, albo tylko chce, żeby być zdrowym, ale nic nie robi, to ja na przykład nie przyjmuję takich osób, bo nie ma sensu. Jest jedna kategoria też, których ja teraz już nie przyjmuję, ludzie, którzy są na wózku inwalidzkim. Najwięcej to kobiety, które, żeby nie chodzić do edukacji często, bo to im ciężko, oni mało piją wody, mało jedzą wyżywienia, a później mówią, że trzeba ich uzdrowić. A jak ich uzdrowić? Jak człowiek nie je, brak energii, nie z powodu choroby, a z powodu wyżywienia, z powodu braku wyżywienia, braku wody. Bardzo proszę was, tych, kto ogląda ten program, jedzcie wszystko.
Co wy chcecie? Ви myślicie, że так латво przyzwyczаиться їсти wszystko, kiedy організм już nie pracuje? Ні, то не латво. Але без tego nie ma szansu. Zobaczcie książki, gdzie napisano, co uruchamляє pracę trzustki. Większość ludzi teraz boją cukrzycy. Glukoza, cukier. Nie dajecie cukru, nie ma glukozy, nie ma pracy trzustki. A trzustka to nie tylko cukrzyca albo brak insulina. To enzymy, które produkuje trzustka, żeby przetrawić to, co wy zjeli. Na dzień dzisiejszy u większości ludzi problem z tym trawieniem i więcej energii idzie na trawienie. Człowiek je, żeby być silnym, mocnym, a żeby przetworzyć to, żeby poszło na korzyść, i on traci więcej energii. А где взять ту энергию даже на травение? Если то не przetwarzается, i to jest problem. Duży problem jest w tym, że uzdrawiać takich osób bardzo ciężko. I oni już zmienili DNA. DNA to tryb życia. My tylko myślimy, że DNA tam coś odpowiednie. Nie. Tam zapisujecie każdej komórki, zapisujecie, co ona powinna robić. Jeżeli wy jej przyzwyczaili robić jedną rzecz, to ona robi jedną. Jeżeli zmienili tryb życia, to zmieniłaś DNA. Jest potrzeba w tym, żeby człowiek był zdrowym i jednocześnie nie używał tych porad, które dają ludzie, którzy w większości chcieliby zarabiać na tych suplementach. Jak ja uczestniczył w konferencji, gdzie byli ludzie, którzy sprzedawali suplementy na przykład, i oni programowali ludzi na śmierć faktycznie. I oni mówili, że apelsin zjesz choć całe wiadro, to nie daje efektu, bo to nie wchłaniaється. Щоб з'їсти ten suplemencik, ту пігулку, і вона дає цілий комплекс. Ви можете виобразити. То кламство, oszustwo, przestępstwo, я liczę, że człowieka namawiają na takie rzeczy. Żeby stymulować, żeby dawać organizmu, żeby on sam wszystko robił. I nie te proste wyżywienie, a żeby to było ciężkie, żeby on dawał wysiłek taki, żeby to wszystko produkowało w organizmie człowieka. A nie tak, że zjał łagodnego, żeby nie bolało, żeby nic nie czuć. Zjeli, coś po tym boli i dzięki Bogu. Dzisiaj поболі, організм przyzwyczajaється, więcej йому wysiłku. Ви zobaczcie, jak żyją sportowcy. I on ciągnie te gruzy cały dzień i przychodzi do domu, pada od zmęczenia. Wasz organizm powinien tak samo. Nie żyć, żeby tylko łagodненько, a wy jego powinny męczyć. Dawać i ostre, i z sólem, i z cukrem, z wszystkim, co tylko jest możliwe. Я bardzo zdziwiony był, kiedy ja otworzył tabelkę taką, gdzie było napisane, ile w jakich krajach ludzie żyją maksymalnie, można powiedzieć. I kiedy ja porównał biedną Indię
i na przykład, no, można powiedzieć, więcej rozwiniętą Rosję, to tam faktycznie nie ma różnicy. W Indii ludzie dbają o sobie, tam антисанітарні warunki takie nie dla życia, ale oni używają wyżywienie tak ostre, tak, co zabija większość wirusów, bakterii, grzybów, robaków, tam nic nie przeżyje. Człowieka czasami zjadają od środka więcej i szybciej, jak on myśli. A dlaczego wy tego nie robicie? Dlaczego wy używacie tylko to, żeby wy przetworzyli, a wy nie zapomnieli o tym, że у вас w środku żyją mnóstwo, miliony, miliardy pasożytów. Ilość bakterii w organizmie człowieka po ilości u normalnego, zdrowego człowieka taka sama, ile jest komórek w organizmie człowieka, to u zdrowego. A можете wyobrazić, jeżeli system immunologiczny nie walczy i nie nadzoruje, nie kontroluje ten proces? Jeżeli ilość tych bakterii będzie więcej i nie tylko tych, które potrzebne, a i złych, możecie wyobrazić, za ile człowieka może zjeść. Od środka to wszystko. Jest pasożyty, które wypиваją dziennie 1 do 40 ml krwi. Nie każdy człowiek może tyle wyprodukować za dzień. I to przyczyna faktycznie wiele problem z krwią, jakby. To nie problem z krwią, to jest pasożyty. Kto chce dać jakieś pytanie, czy uzupełnić to, o czym my rozmawiamy teraz? Gdzie u nas Janusz? Ja mam pytanie. Dobry wieczór, jeśli Dobry. można. Jeśli chodzi o wyżywienie, 2 odcinki wstecz pan Janusz pytał o suplementację witaminy B. I była odpowiedź, że nie jesteśmy w stanie z wyżywienia dostarczyć witaminy B i mówił pan, wspominał odnośnie drożdży piwowarskich. Czy są jakieś zalecenia, jakieś dawkowanie, żeby takie drożdże stosować? Jestem po dużym oczyszczaniu i próbuję teraz te witaminy uzupełnić, bo wiem, że mam niedobór. Sprawa w tym, że nie to, ja bym powiedział, człowiek w stanie wyprodukować u siebie te witaminy, tylko ludzie nie wiedzą, co ich produkuje. A produkują akurat bakterie, to даже nie człowiek. Bakterie, które jest, to bakterie faktycznie w rodzaju drożdży, albo piwne, albo chlebne. To nie ma takiej dużej różnicy. Jakby to drożdże, które przetwarzają faktycznie wyżywienie, które my zjadamy. Jeżeli my zjeli mięso, kiełbaski, warzywa, to możecie wyobrazić, że nasz układ pokarmowy, to żołądek, dwunastnica faktycznie i część naszego układu pokarmowego, który przetwarza, można powiedzieć, soczkami żołądkowymi, żółcią albo enzymami, to tylko połowa działania. Większość na siebie bierze bakterie, które w pył wszystko zniszczają to, co my zjeli. I normalne to, co z nas wychodzi, ono powinno być takie przetworzone w całości w pył. Wy rozumiecie, nie? I to praca bakterii, które powinny być. Jak to podawać? No, można zwykle robić, ja robię czasami piwo, czasami możemy jeść, to też kłamstwo o tym, że chleb z drożdżami niezdrowy. Jak to niezdrowy? Kto powiedział, że niezdrowy? Cały czas to jeli. Był tylko chleb na drożdżach. A teraz
na różnych chemicznych środkach, które dają polepszyciele takie chleba. Kto powiedział, że one polepszają? Ja liczу, że pogarszają. Także натуральный хлеб, он был целый час на дрожжах. И то и дрожжи też хлебные делали даже по tym, że jaki on był no, przygotowany ten chleb. One i tak jeszcze działali. I to powinny działać i dawać swoje efekty. Czyli generalnie trzeba spożywać produkty z drożdżami. Nie trzeba jakoś No, mikstur. a wy zobaczcie, co wcześniej jeli. Давайте zobaczymy, co wcześniej jeli, kiedy normalnie żyli. Даже czasami ludzie 100 lat temu żyli 30 lat, a niektórzy żyli 100 i 120. Zależało od tego, gdzie żyli i co robili, rozumiecie, nie? Także jeżeli brać wyżywienie, to jeli sало, chleb i kwas. 3 rzeczy faktycznie. A Gdzie czy był, ma sens jedzenie drożdży? ну, jeśli sami drożdże, to no, faktycznie tabletki, które podają jako witaminy B, to jest zwykłe drożdże piwne. No. A jeżeli zobaczyć, co jeli wcześniej znowu. 1 miesiąc w roku jeli ogórki i pomidorki. 1 miesiąc, no niechaj 2. Teraz my przeszli na ogórki i pomidorki cały rok. I one potrzebne na tyle. Jeżeli wcześniej ludzie ich nie jeli, ja myślę, że nie tak ważne. A chleb przestali jeść. A dlaczego? Ja dawał przykład, że był facet, który chcieli, żeby on zmarł, dali dowiezienie, dali mu 30 lat i powiedzieli, давайте mu tylko chleb i wodę i nic więcej. I zapomnieli o nim na 30 lat. I on wyszedł. I wyglądał prawie zdrowym i даже młodym na swój wiek. I wszystkie byli zdziwieni, jak. Sprawdzili u tych, kto nadzorował nad nim, myśleli, że oni nie wykonywali to zlecenie, które powiedzieli im. Nie, i on jadł tylko chleb i tylko wodę. I w chlebie byli i bakterie, które potrzebne, wszystkie elementy. Dlaczego? Chleb to ziarno, które daje, ziarno wyrastaje wszystko. I ono posiadaje wszystkimi elementami chemicznymi. Tak samo chleb jest mocny środek dezynfekcji. Jeżeli wziąć węgiel aktywny i skórkę od chleba, to wprawie to samo. Także kiedy człowiek używa chleb, to w nim wiele różnych działań, o których my czasami nie podejrzewamy. A ludzie zwyczajnie jeść chleb. Dlaczego zwyczajnie? Bo trzeba zamiast chleba podać różne bzdury, które człowiek je i płaci więcej. Do mnie przyjeżdżali czasami pacjenty, którzy używali 30 rodzajów suplementów. O, jakie szczęście. У ich na stole nie było miejsca powykładać wszystkie suplementy, które oni używali dziennie. Nie żartuję. To tak. Tak teraz zaprogramowani, zahipnotyzowani ludzie w Europie, w Stanach. Im już nie trzeba w ogóle wyżywienia. Oni żyją tylko suplementami. 90% ludzi bardzo prosto poddаются hipnozu. Informacja, która idzie przez telewizor, przez różne sieci, to hipnoz. I ludziom namawiają
różne suplementy zamiast normalnego wyżywienia. I później ludzie więcej chorzy, bo wyżywienie trzeba przetworzyć, i organizm to powinien zrobić, a to, co podają, to даже nie mogą powiedzieć, co to jest. A czasami w ogóle to jest oszustwo, bo czasami tam podają nie wiadomo co. Zamiast tych składników, które mówią, że tam powinny być. Teraz ludzie oszukują na takim stopniu bez odpowiedzialności, że mnie nie układaється w głowie, w jakim wieku my teraz żyjemy. Faktycznie to wiek oszustwa. Wszystkich, kto mówi prawdę, tym nie dają mówić nic. Janusz, co ty chcesz jeszcze dodać? Ja chciałem właściwie zauważyć, że patrząc na siebie, czasami na przykład jak mam takie osłabienie mobilności, to traktuję to jako symptom, że widocznie u mnie pojawiły się pasożyty. I wtedy zaczynam brać mieszankę Chareckiego zdrowe jelita. I biorę tą mieszankę przez 10 dni, potem 10 dni przerwy i potem następne 10 dni. I w czasie, kiedy to biorę, waga mi zaczyna spadać, czyli widocznie się organizm czegoś pozbywa. Teraz właśnie w niedzielę skończyliśmy z żoną jeść drugą taką turę tych ziółek i w tej chwili się czujemy doskonale i w tej chwili widzę, że w czasie drugiej tury waga mi zaczęła trochę spadać, a teraz waga z powrotem wraca do normalnej, tam 77-78 kg. No to super. Widzisz, sprawa w tym, że u człowieka, dlaczego ja radzę wam podwójnie brać, jeden raz i później drugi. Pierwszy raz wy bierzecie i trujecie pasażerów, które już zdrowe, duże, a jeśli zostali jeszcze jaji i w trakcie paru tygodni możliwe oni już wyrosną. I bardzo dobrze wytruć i tych małych, żeby pozbawić się na jakikolwiek troszeczkę dłuższy czas. I tak pozbawić od pasożytów, ja liczę, nie ma żadnej możliwości. To, co mówicie, że jest badanie na temat pasożytów, ja liczę, że to bardzo mocne kłamstwo. Ja rozmawiał z wieloma osobami, które robią badania, kierowniki laboratoriów i oni mnie serdecznie powiedzieli, że nie ma ni jednego badania, które mogłoby sprawdzić даже na 10% prawidłowość tego, co badają na temat robaków. Wszystko to jest powierzchniowe i nie ma nic wspólnego z tym, co dzieje się w organizmie człowieka. Także używać, jak ja mówię na początku, profilaktycznie, niesamowite działa to i potrzebne. Nie trzeba patrzeć na te badania, nie trzeba даже ich robić, nie ma sensu. Trzeba tylko używać i działać. To Janusz, daje dużo energii później po używaniu tego środka, tak? Tak, jest więcej energii. No. Jak skończyliśmy brać, żona jest bardzo zadowolona, bo ona nie lubi smaku piołunu. Braliśmy 3 razy dziennie, rano, w południe i wieczorem. Tak, jest więcej energii, człowiek się znacznie lepiej czuje po tym. Ja mogę powiedzieć, nie muszę na przykład dodawać, że kiedy powinienem znowu zacząć brać. Jak po prostu zaczynam czuć, że coś tam nie pasuje, to przeważnie zabiera jakieś pół roku. To wtedy Ja liczę od 3 miesięcy do pół roku, tak, nie? gdzieś tak. Ale jest jeszcze, jeżeli chodzi o cukier, na internecie, na YouTube jest mnóstwo w tej chwili filmików, gdzie autorzy mierzą cukier, mają paranoję na temat cukru. Mierzą cukier w
krwi i oceniają jakość jedzenia na podstawie tego, w jakim stopniu się cukier w krwi podniesie, że trzeba wszystko robić, żeby ten cukier się obniżył i tak dalej. Co myślisz na ten temat? Ja myślę, że to шизофрения. Надо просто нормальнее жить. Як чоловік już zastraszony i robi te badania, to już nie ma u niego szansów być zdrowym, u niego będzie 100% cukrzycy, даже nie 99%. I on mierzyć to, czego boится, to, czego on boится, jego to będzie. To materializuje, даже nie ma mowy. Kiedy człowiek żyje spokojnie do wszystkiego, i on żyje wolny od tych szatanów, które jego namawiają. Faktycznie choroba to jest szatan, który człowieku ktoś dał. Zastraszył jego. Ten strach to i jest szatan choroby. Jeżeli człowiek posiadaje tym szatanem, no to trudno pozbawić się. Ja rozmawiał z jednym szamanem, i on mnie dużo różnych takich tematów powiedział, i jeden z nich był na temat uzdrowienia. I on mnie powiedział tak, że najwyższym stopniem uzdrowienia, самоуzdrowienia człowieka to przeszkolić i robić tak, żeby pozbawić się od swoich tych szatanów w głowie. Nie choroby, a to, co człowiek liczy, że on chory. Jest takie ludzie, którzy sami myślą, że u niego coś jest. A jest ludzie, którzy myślą, że u niego nic nie ma. Nie można mówić, że myśleć даже i mówić o tym, że u człowieka nic nie ma. W każdym człowieku coś jest. Ale ja liczę, że u mnie na przykład nic nie ma złego. Coś jest, u każdego człowieka coś tam dokuczaje. Dzisiaj jedno, jutro drugie. My cały czas walczymy z czymś. I powinny walczyć. To nasze życie. Ale nie trzeba myśleć, że to już koniec świata i to już ta choroba, która faktycznie was będzie dokuczała. Po co mierzyć tu cukier? Ja nie wiem. Na początku swojej działalności, kiedy ja w Свободицach prowadził zakład, ja mierzył i ciśnienie codziennie ludziom. I robili badania krwi, a niektórym robili, żeby wy wiedzieli, nie jedna klinika tego nie robi, 2 razy dziennie даже robili badania krwi. Co tydzień my robili, kto przyjeżdżał wcześniej, pamięta, co tydzień my robili niektórym USG. Ale ja doszedł do takiego stopnia wiedzy i można powiedzieć na temat uzdrowienia, że dzisiaj ni jedno badanie mnie już nie potrzebne. Kto by nie przyjechał z jakiejkolwiek chorobą, faktycznie ja wiem jedną rzecz, że on będzie zdrowy. Jest kilka warunków, żeby on był zdrowy. Jeden z tych warunków to, żeby on tego chciał. Powinien był dzisiaj być Antoni Kwiecień. Jest czy nie? Jest Antoni Kwiecień. Antoni, zapraszam Ciebie na rozmowę. To człowiek, który chorował na rak trzustki. Faktycznie na ostatnim stopniu. I nie da mnie skłamać, że lekarze powiedzieli 0 szans, даже nie 1, nie 2, a 0. Ale
i on chciał żyć. A niektórzy nie chcą żyć. Im obojętna diagnoza życia. I on prosił mnie, żeby ja go przyjął do ośrodka i pomógł ему uzdrowić. I on, bez względu na to, że wszyscy, kto byli obok, byli przeciw tego, żeby on przyjechał, i on sieł na samochód i pojechał. Tak było, Antoni. Tak było. Dobry wieczór wszystkim. Było jeszcze wiele ciekawych rzeczy, o których może już nie pamiętasz, ale jak się spotkaliśmy pierwszym razem i siedzieliśmy sobie w saunie i patrzysz tak na mnie i mówisz tak: soli to nie używał. Ja mówię, no nie używał, bo to biała śmierć. No mówi, a stary chłop i nie wie, że solone mięso się nie psuje. Tak, taki dobry przykład dał. Mówił, ty wiedział, że solone mięso, slanina, możesz powiesić na ulicę niesolioną, to muchy, robaki żerają, no tydzień, dwa i nie będzie. A z solą co? Wisi całe lato i zimą. Cały rok, a to i kilka lat. I co, jest różnica? Tak i wy, bez soli dajecie możliwość, żeby was zjeli. No tak czy nie? No tak, ale mam pytanie do ciebie, Aleksander, bo teraz różne są trendy. Jest chloryk potasu, który zastępuje sól. Ma obniżać ciśnienie, skuteczny rzekomo jest lek tani. I czy go stosować, czy nie? Ja naprawdę nie chciałbym robić w ogóle sobie jakiekolwiek eksperymenty. Ja używał i będę używał sól. Sól to nie tylko składnik krwi, żeby wy wiedzieli. To można powiedzieć даже jeden z głównych składników krwi. A dlaczego ja tak mówię? Bo coś jak nie stało, a Antoni może potwierdzić, coś jak nie stało w życiu człowieka, jakakolwiek choroba, jak on trafia do szpitala, jemu dają kroplówkę, woda i sól. Tak czy nie? No tak. No to dobrze, teraz pogadajmy o soli. No to jaka? Kłodawska, normalna, kuchenna, drogowa czy himalajska? Która najlepsza? W twojej sytuacji ja powiedział, że twój problem polegał brak soli. A byli u mnie pacjenty innego rodzaju z chorobami, które byli więcej z układem nerwowym. I ja im powiedział, że oni używają соль, ale himalajską. I oni potwierdzili to. I co? Normalna sól najlepsza. Himalajska соль bardzo droga. W samej himalajskiej soli jest składniki, mikroelementy, które jest szkodliwymi dla organizmu. Ale to nie wszystko. Himalajska соль w 60% to podróbka. To farba i dodatki. I możecie wyobrazić, że człowiek je trucizną. Także nie wiem, jakiego rodzaju używali te osoby, którym ja powiedział, że oni używają himalajską соль, ale ja nie pomylił się, oni potwierdzili. I to było nie jeden raz. W każdej sytuacji ciężko zrozumieć, odczuć przy spotkaniu, co człowiek używa, na przykład z wyżywienia, co powoduje jego problemy. Ale to można zobaczyć i odczuć. To powinna być jakakolwiek praktyka i można powiedzieć zdolności takie. Ale u ciebie nie tylko to było problemą. Problemą, no wiadomo, pierwszej przyczyną, można powiedzieć, to brak soli. Innymi problemami było to i nerwy, i no, różne takie rzeczy. No i znowu wiara. Widzisz, jak ty przyjechał pierwszy raz,
to po pierwszym razie ile ty wypiwał wódki z rakiem szóstki? No troszeczkę piłem. Spokojnie, Antoni Nad mógł morzem, wypić nad spokojnie morzem. butelku. Nad Tak czy morzem. nie? No, tak było. Ale masę miałem, Aleksander, dużo. A to twój ratunek przy tych problemach, które powstali po tym, jak on stracił wiarę, bo po drugim turnusie, jak zwykle u ludzi, його стало дуже gorzej, bo organizm stał walczyć z tym rakiem. Pierwszy turnus to polepszenie stanu zdrowia, polepszenie wszystkich funkcji organizmu. A jak my його polepszyli organizm, on powinien był walczyć z tym rakiem szóstki. No jak ja dostał ten kopot tego po drugim turnusie, to on 4 miesiące ze mną nie rozmawiał. Tak było. No tak było, ale ty wiedziałeś, że trzeba się dobić i będzie dobrze. I miałeś rację. A później Ale- przyjechał, my ciebie reanimowali jednym tajemniczym środkiem. Sortkiem z ogórków. No i później stali już dalej uzdrawiać, żeby naprawić to zdrowie. No nie dużo, nie mało, wszystko trwało 3 lata. Tak czy nie? No, może nawet troszeczkę dłużej. No, ale Tak. No i co mogę powiedzieć? Jakby tam nie było, Antoni, ja liczу, zdrowszy, większości zdrowych ludzi na dzień dzisiejszy, ale i tak człowiek żyje, ma i nerwy, i problemy jakiekolwiek w życiu. I ja liczу, że przyszedł czas, kiedy trzeba dostać jeszcze jednego dobrego kopa na uzdrowienie. Także ja zapraszаю teraz Antoni, żeby on przyjechał do mnie w krótkim czasie, kiedy u mnie тут jest wolne teraz miejsce. I także jeżeli kto chce przyjechać z gwiazdą, można powiedzieć, polscy po uzdrowieniu od chorób nieuleczalnych, od raka trzustki. Także zapraszamy razem i może spokojnie skontaktować z Antoniем, on szykuje się na przyjazd do mnie. Tak, Antoni, czy nie jeszcze? no będę się starał. Jeszcze o wyżywieniu odnośnie bardzo dużo dostałem też rad od ciebie i tam w Siewodzicach odnośnie tego wyżywienia. Wcześniej to było tak, nie jeść tłustego, nie jeść skórki, nie jeść słoniny, nie jeść nóżek świńskich, no same najgorsze rzeczy. No i proszę bardzo, jakie to pyszne i dobre i zdrowe. Także to, czego medycyna nas uczy, a uczyła nas już od dawna, bo ja pamiętam czasy, że masło było niezdrowe, a margaryna była super, zarąbista była, także po prostu jajka to cholesterol, a to same dobre rzeczy, także może bardziej wracajmy do natury, aniżeli tam słuchajmy. Dlaczego nogi te świńskie bardzo dobre? Ja i tak wcześniej to tej zupy gotował i холодець taki, galaretki te z tych nóg. Ale kiedy był w Chinach i ja był no, zaproszony do różnych firm, można powiedzieć, i do różnych ludzi, byli zwykli ludzie, byli bardzo bogaci, milionery, tam, no, pierwsze osoby w województwie, a tam na przykład w województwie więcej ludzi jak w Polsce, rozumiecie, nie? Także i oni wszystkie podawali na stол nogi, te ze świni. Я был на tyle zaskoczony i nie tylko, że oni podawali, żeby tam coś było na tym stole. To było głównym na tym stole. Dla mnie to było zaskoczenie. I ja później zrozumiał o tym, że jest
bardzo proste rzeczy, które u nas podają dla psów, i one tam zdrowe po tym, no, a tam używają dla zdrowia dla siebie. W Polsce, w Rosji, na przykład z piwem używają rybę, tak czy nie? Nie zrozumieliśmy. Z piwem w Rosji na przykład piją piwo i mężczyzny jedzą w ten czas jeszcze rybę, suchą taką rybę suszoną, tak czy nie? No tak, zdarza się. No w Polsce To jest podobno też. Precelki w Polsce. No. A w Chinach ja jeszcze więcej był zaskoczony. Wy nie wyobrażacie. Ja był w mieście takim Циндао, bardzo dużym takim, i trafił na święto było związane z piwa. Z wszystkich Chin przyjechali fabryki tam i proponowali taki festiwal piwa był. Niesamowite. Ale z czym tam co używali z tym piwem? Jeszcze większe było zaskoczenie, to łapki były kury. Łapki z kury. Ale one były ugotowane i tak zasmażone jeszcze. I taka pycha była, że to nie można przekazać. To trzeba tylko pojechać i zobaczyć. Вы rozumiecie, nie? A piwo jest У нас в ogóle даже не sprzedaють teraz, даже в Польsce teraz nie sprzedaють tych nог. Wiecie dlaczego? To idzie od razu na karm psam i kotom na te konserwacje, które sprzedają te nogi. A oni sprzedawali, no tak, to nie można wyobrazić. Ja jak przyjechał z tych Chin, przygotował te nogi też, podał na stол w Свободицах. I jeden Polak przyszedł do mnie i powiedział: wiesz co, ja tobie tak dam zaraz po mordzie, po twarzy tymi łapami kurynymi, żeby ty więcej tego nikomu nie dawał. Zrozumieli, nie? I on był taki wściekły, że mu podali te nogi. No ja po tej rozmowie pomyślał, że no nie każdemu to zrozumieje, to tłumaczyć nie będziesz wszystkim. No co zrobisz? Odstawił ten produkt. A świńskie nogi tak i podają do dzisiaj. Ale u siebie тут ja troszeczkę modernizację przeszedł. To gotowanie nóg ze świni. My teraz gotujemy to. Jest taki afgański kazan. I on gotuje na tyle, za godzinę można ugotować te nogi tak, że można spokojnie, bez problem jeść kości z tych nóg. I one takie miękkie, jak twarde mięso. Даже jeszcze czasami można ustami jeść te kości. A mięso w ogóle rozpadaється tam na molekuły. Niesamowita rzecz. Afgański kazan nazywaється. Najlepsza zupa, jaką jadłam, to jadłam ją w Świebodzicach. Właśnie. No. Tak, no co, jakie jeszcze pytanie? Antoni, no powiedz coś jeszcze ze swojej praktyki, tego co uzdrawiałeś, no. Jak ty tam walczył z tym rakiem trzustki? No Ile to- lekarzy zmarło, które ciebie leczyli w trakcie twojego życia? Oj, no przeszedłem troszeczkę i leczenie było długie. Aleksander, wiesz zresztą, że lądowałem w szpitalu i nie mogłem chodzić i różnie to było, ale jakoś to przeżyłem. Ale człowiek ma takie coś, taki dar, że wszystkie te złe rzeczy bardzo szybko zapomina.
A tak wydawało się czasami ból był taki mocny, że po prostu, że tak jakby koń kopał od środka, że się wydawało, że nie przeżyje się tego. No, Jeszcze samego bólu, tak? tak. No, ciężko było, ale nie ma co tego wspominać. Najważniejsze, że teraz jest już w miarę dobrze. No, pojawiają się inne problemy. Stresu nam nie brakuje jak zwykle. I różne rzeczy tam się w życiu dzieją. I na pewno stres ma ogromne też znaczenie. Nasza psychika na to, jak my się czujemy i na zdrowie na 100%. Także. Ну, видишь, ты żyjesz, я так полічу, так мовлю, że теж з поводу того, że ty zajmujешься zdrowiem też innych ludzi. Żeby wiedzieli, to Antoni no, kieruje, można powiedzieć, zakładem, który tam zajmuje zdrowiem i na korzyść ludziom. Я wiele raz mówił, że uzdrowić człowieku i przeżyć na dzień dzisiejszy, to no, można faktycznie, ale dlaczego? Dlatego, żeby prosto żyć i leżeć na łóżku, jeść i pić, или coś robić na korzyść ludziom. Także uzdrowienie osób, które działają na korzyść innym, to w ogóle inny temat. Uzdrawiać pasażera, który nic nie robi, или uzdrawiać człowieka, który pomaga innym. To dwie różne rzeczy. Aleksander, wziąłem sobie do serca twoje słowa. Pamiętam, jak rozmawialiśmy też w saunie na temat renty, emerytury i tak dalej. A ty powiedziałeś, a idź, chcesz być chory? To idź. Nie złożyłem dokumentu. A pewnie coś bym dostał, ale nie złożyłem. Także ZUS dalej nam nie zarabia. No, dzięki temu, że ty zdrowy, po co tobie ta renta? No. Tak, jest u człowieka wybór i ja wam powiem, to nie żart. Człowiek, kiedy wybiera rentу, to on wybiera chorobę. Nie można jednocześnie iść i w prawo, i w lewo. To niemożliwe. Nie może człowiek podzielić. I on wybiera jeden kierunek, tylko główny, a chce jeszcze coś. I on i tak skręci albo w prawo, albo w lewo. A to marzenie drugie, ono będzie nie zrealizowane. Także jeżeli ludzie chcieli uzdrowiаться i jednocześnie być chorymi, mieć rentу, to oszustwo. To ludzie oszukują i państwo, i siebie. Ty chcesz albo to, albo to. I tak ja powiedział Antoni. No i też to, można powiedzieć, jedna z przyczyn, po której on żyje. Bo on wybrał zdrowie. My z nim rozmawiali na ten temat. Rozmawiali nie z tego powodu, że porozmawiać. Bo ja miał dużo sytuacji, kiedy człowieka ja uzdrawiał, a on co pół roku powinien być i tak w ośrodku psychiatrycznym i jemu powinny podawać leki i znowu z niego robić durnia. Ja z niego robił normalnego człowieka, a lekarze robili swoją sprawę, bo trzeba było potwierdzić, że on dureń i dać jemu rentу. No, niestety. Wszystko Ale tak- Polak to chytrus i chciałby mieć jedno i drugie, a najlepiej rękę księżniczki. Da. No, ja liczę, że zwykła emerytura to normalnie, a renty po zdrowiu to jeszcze drugi temat, można powiedzieć, który występuje. Człowiek, który dostaje rentу, давайте tak pomyślimy, to on obciąża innych ludzi na to, żeby oni finansowali jego chorobę. No tak czy nie? Faktycznie on kradnie u ludzi pieniądze, żeby samemu żyć. I on jest chory. A co? Jego sąsiad winien w tym, że on jest chory? Dlaczego on powinien finansować jego chorobę?
No tak czy nie? Państwo może być dobrym. Ono powinno coś robić dla osób, które nie mogą żyć, które chorują sami po sobie. Ale państwo nie winno i ludzie też nie winni w tym, że ktoś tam zachorował. Tylko ta osoba winna. Я лечу, że każdy człowiek ma możliwość być zdrowym albo chorym. I on to wybiera. Ale szczęśliwym ta osoba nie będzie. Jeżeli brać ludzi, którzy uzdrowiliś u mnie i nie dostawali rentu, i tak samo, jeśli zobaczyć na Antonie, który jest, ja liczę, nie tylko zdrowy, a jeszcze bardzo szczęśliwy. Jemu dużo pomogła ta sytuacja z tej problemą ze zdrowiem. I co ciekawe, Antoni, pamiętasz, ty mnie powiedział, że ty już nie ten Antoni, który był. Tak powiedziałem. Tak powiedziałem. Zupełnie inaczej wcześniej patrzyłem na świat. No przede wszystkim firma była, a ja gdzieś tam dalej. No teraz troszeczkę bardziej uważam na siebie i serce mi podpowiada, co trzeba robić, żeby było dobrze. No tak. I dużo u Antoni było sytuacji nie tylko zdrowotnych, a i różne sądy, sąsiedzi tam dokuczali, grozili nie wiadomo czym. I też trzeba było jego uzdrawiać od tych problemów, tak? Zgadza się. Psychika ma ogromne znaczenie właśnie i człowiek jak, no czasami się wydaje, że to taka matnia, że już nie ma wyjścia. No. Jest tak samo porady życiowe, jest sytuacje, kiedy też trzeba pomoc i даже w takich sytuacjach i też jest pomoc w autosugestii. Bardzo mocna rzecz autosugestia i kiedy czasami Antoni dzwonić i mówi, że jest taki problem, ja mówię, tak, jest, ale jest u ciebie jeszcze, ja тебе powiem, co trzeba zrobić jakby, a jest jeszcze autosugestia, trzeba zwrócić do sił wyższych, żeby oni pomogli. No i pomagali, tak czy nie? No tak, ja to uważam, że to modlitwa. Tam troszeczkę ją zmodyfikowałem, ale używałem faktycznie i pomaga. No, Bóg jest wielką miłością i siłą, która nam pomaga. No, także trzeba się też do Niego zwracać. Bez wiary, bez pomocy to ciężki temat. Ale ja jestem bardzo wdzięczny Tobie, Aleksander, bo Ty też mnie tam ukierunkowywałeś. Dużo rzeczy, porad mi dawałeś takich, żeby wierzyć w sobie, zaufać właśnie Bogu, aniżeli tam sądom czy innym ludziom. Czyli po prostu no, duże ukierunkowanie i duża pomoc od Ciebie. Bardzo dziękuję. No. Także jeszcze raz mówię, jeżeli kto chce przyjechać z Antoni i do mnie, to zapraszamy. No i na dzisiaj jeszcze jest kto chętny do rozmowy na temat zmęczenia. Antoni był samый zmęczony człowiek, którego ja spotkał w życiu. No tak, ale grzyb pomógł. Ja mógłbym dorzucić jeszcze może takie dwa komentarze. Jeden to jest na temat zmartwień, że przeważająca większość zmartwień się nigdy nie realizuje. Więc jaki sens się martwić? Tak samo jest teraz z wojnami. Była wojna 30-letnia. Niektóre kraje walczyły cały czas i ludzie żyli i dobrze żyli. Także nie należy się martwić, trzeba zawsze być optymistą. A drugi komentarz to jest, jeżeli chodzi o światło. Wiele osób nie docenia wartości światła dla samopoczucia i zdrowia.
i na przykład szczególnie wiele osób w starszym wieku zakłada ciężkie firanki w domu i właściwie trudno, ten organizm nie może rozróżnić, kiedy jest noc, a kiedy jest dzień. Zegar biologiczny się wtedy zupełnie rozregulowuje. W nocy zapalają sobie światło, bo idą do ubikacji, co momentalnie zatrzymuje wytwarzanie melatoninu. W dzień siedzą w domu zamknięci, odseparowani od światła, podczas kiedy właściwe podejście to jest właśnie w dzień trzeba eksponować ciało, oczy do maksymalnej ilości światła, a w nocy powinno być zupełnie czarno. Jeżeli na przykład się idzie do ubikacji, nie wolno zapalać światła. Melatonin się wytwarza przez pewien okres w nocy tylko, gdzieś tak pierwsza, druga, trzecia w maksymalnych ilościach. I teraz, jeżeli człowiek zapali światło, to już na tą noc sobie zablokował wytwarzanie melatoninu, który jest podstawowym hormonem wpływającym na zdrowie człowieka. Także w nocy I na zdrowie, i na psychiku. I Na psychiku. dodam jeszcze, to nie tylko problem starszych osób, to większy problem jeszcze dzieci. Kiedy dzieci godują, kiedy dzieci małe, włączają im światło na całą noc i oni psychicznie już będą możliwe nienormalnymi. Tylko od jednego światła, które świeci im cały dzień i noc. Ich nie ma rytmu życia i oni będą chorymi, psychicznie chorymi. Uważajcie na to. Bardzo dziękuję na ten temat, że ty jego ruszył. No. Janusz. Bardzo dziękuję. Światło nie tylko, żeby tylko światło, ale jeszcze dodać, że ultrafiolet to znowu hormony szczęścia, które produkują tylko od słońca albo solarium. Znowu solarium jest szkodliwy dla ludzi, tak mówić, żeby oni nie byli zdrowymi, a jednocześnie, żeby pracowała wątroba u dzieci, które urodzilись żółtaczką, a teraz ich każdy trzeci albo czwarty jest żółtaczką, i urodzając, u nich nie pracuje wątroba. A żeby uruchomić, to trzeba podać go do pojemnika takiego, no jak to, do, gdzie podają ultrafiolet, takie same jak solarium. No dzieciom można podawać, żeby wątroba pracowała i rozpoczęła pracować. Solarium, a dorosłym nie. Po co im? Żeby oni byli tylko zdrowymi? Nie, im nie trzeba solarium. Ja pokupił, вы не можете wyobrazić, я в Тюмени pokupił solarium, wiecie za ile? No niechaj tam za $120. Pytają, dlaczego tak sprzedajecie? Oni mówią, bo nikt nie chodzi do solarium, a po drugie, никто nie chce даже pokupić. My jego sprzedawali drożej, później taniej, a teraz, jeżeli ty nie pokupisz, ja mówię, nikomu nie sprzedawajcie, jeżeli ty nie pokupisz, my jego za darmo oddadzimy, żeby tylko zabrali, bo on miejsce zajmuje. Możecie wyobrazić, na ile людей zastraszyli. Nie jednego, nie dwa, a wszystkich. Zastraszyli czym? Rakiem skóry. Rak skóry będzie koniecznie, jak ten rak skóry siedzi w głowie. Strach siedzi, to wtedy będzie rak. Ja w 2003 roku sprzedawałam, to była pierwsza firma taka duża, Ergoline. Zajmowałam się eksportem na Rosję i Ukrainę solariów. I my pobijaliśmy rekordy sprzedaży właśnie na wschód, a pani doktor Eris, ta co robiła kosmetyki wtedy, robiła artykuł przeciwko solarium. Także co innego, to są wszystko trendy, o których tutaj wspominaliśmy. A ja jeszcze chciałam właśnie o tej soli dodać, bo dzisiaj dziewczynom na grupie opowiadałam, że oficjalnie weterynarze zalecają bydłu dla koni lizawki solne, bo inaczej koń normalnie nie urośnie. Tam są minerały,
tam są, tam są chyba 84 czy 90 nawet minerałów, a nam się zabrania. Także to są trendy i wiadomo, w jakim celu są te trendy, ogłupiające nas. Tak mi się to w tym kierunku to idzie. A odnośnie bólu jeszcze chciałam tutaj nadmienić, bo ja tłumaczę Babę Maszę z Kalifornii, tą książkę, takie odcineczki po napisaniu książki o mikrodozowaniu Amanity muscari, czyli muchomora czerwonego. Właśnie ona tam tłumaczy, że są mazidła i są wyciągi, na bazie których można sobie wcierać w kręgosłup i w stawy, bo tak tutaj był ten temat bólu, takiego ciągłego bólu, tak to bym sobie wyobrażała. No i miałam taką pacjentkę tutaj, taką panią, której pomogłam, zrobiłam właśnie ten wyciąg, smarowywała w kręgosłup, a była przed operacją kręgosłupa i na 2 tygodnie przed, więc dosyć ostateczny termin i zrezygnowała z tej operacji. Także normalne, jakby naturalne metody, trzeba sięgać, trzeba próbować, trzeba się nie poddawać. I ja jako Sławianka wspierałabym tutaj konopie i te olejki CBD na bóle. To jest osobny temat, jakby też możemy kiedyś poświęcić. Powinniśmy, ja wiem, że w przyszłym roku będą zakazane te nasze konopie siewne, ale nie są jakby propagowane, ale te oleje działają cuda na ból, także moglibyśmy kiedyś poświęcić więcej czasu na to. Na temat bóli, to co używaють і мухомора, і коноплю, я, наприклад, tego ogólnie nie radzę. I liczę, że to z jednej strony jest wynik jakby znieczulenia, a na samej sprawie jest efekty jeszcze uboczne, które człowiek nie widzi. A najprościejsza walka z bólem to wiadro zimnej wody. Nie szkodzi, nie ma efektów ubocznych. Używajcie, dzięki Bogu, uzdrawiajcie i wszystko przejdzie. Uruchamiaje wszystki organizm i jednocześnie znieczulaje. Użyli, boli, znowu użyli. Mnie niektóre pacjenty używali po 20 razy dziennie. I bardzo szybko zwalczyli z różnymi dolegliwościami, okrem tej boli, które powodowali. Inne choroby. Choroby znikli i bóle znikli. To działa na przyczyny i działa bardzo skutecznie. Kto jeszcze co chce powiedzieć? Może ja jeszcze wspomnę, jeżeli chodzi o CBD. W Kanadzie marihuana jest legalna, także można palić marihuanę, można jeść ciastka z marihuaną i tak dalej. Niemniej, ja nawet nakupiłem dość dużo marihuany jeszcze w czasie pandemii i to leży i się psuje teraz, bo się okazuje, że ani dla mnie, ani dla żony jakoś to nie działa. Nie widzę żadnego efektu dla mnie, jeżeli chodzi o działanie przeciwbólowe. Mam olejki takie, którymi się można smarować. Żadnej różnicy nie ma. Sobie biodra posmaruję, czy nie posmaruję, jest to samo zupełnie. Staraliśmy się używać marihuany do celów rekreacyjnych. Tak samo. Jak człowiek wypije kielicha, to się dobrze czuje. Po marihuanie człowiek jest taki stoned, jest taki po prostu ciężki, nie działa na nas po prostu, w ogóle marihuana. Także psuje nam się tutaj, mam tu kilka butelek, kupę pieniędzy na to wydałem, bo to było drogie w tym czasie i jakoś nie ma tego. Piwo powiedzmy, czy kielicha, nalewki się można napić, człowiek się dobrze czuje. Po marihuanie mi się dobrze nie czuje. Bo ja o tym mówię. I co? Znowu Janusz używa mojej metody. I on używa zimną wodę, tak czy nie? No tak, jeżeli chodzi... Zimna woda to jest podstawa. Bo o co chodzi? Wielu ludzi polega na przykład rano na kawie i maskuje złe samopoczucie przy pomocy kawy. Wstaje się, źle się czuje, no to pije kawę. Oczywiście kawa człowieka podniesie. A ja specjalnie kawy nie piję, bo to maskuje po prostu samopoczucie człowieka. Jak człowiek się obleje zimną wodą, od razu się lepiej czuje. To jest taki kontakt z wszechświatem.
kontakt w ogóle z Universe. A moja żona ostatnio się wycofała przez jakiś czas, bo stwierdziła, że za zimno. Potem liczyła, że źle robię, bo przez 30 sekund dałem lodowatą wodę na nią i że to jest źle. Ale ostatnio zaczęła zapadać na przeziębienia. Ja mówię, co masz zrobić? Czy obleję ci zimną wodą? 2 dni temu oblałem ją zimną wodą i już jest zdrowa. Widzisz, bardzo mocne działanie tej wody w różnych kierunkach. I bóli, i przeziębienie, i zmęczenie. Wszystko to zlikwidowuje. Ono uruchamляє, tak by jak komputer recept włączył i wyłączył. Tak i organizm po zimnej wodzie włączaється i wyłączaється, i wszystko działa ponownie bardzo dobrze. No i co? Na tym może skończymy dzisiejszy temat. Jeszcze raz zapraszam razem z Antoniем, kto chce przyjechać do Rosji. Nieważne, że jest teraz jakiekolwiek problemy tam na Ukrainie, no to nas nie dotyczyć. My powinni dbać o swoim zdrowiu. I powinni dbać teraz, bo jutro może być za późno. Wiele osób do mnie czasami даже nie przyjechali, поумирали, kiedy chcieli przyjechać, to wizy załatwić nie mogli, bez wojny jeszcze. I no, to pieniądze zbierali, to jeszcze coś. Jest czas, przyjeżdżajcie. Czasami może być za późno. A to, co тут można naprawić, co można naprawić? Wszystko. Było tylko chęć i czas, żeby тут być. Ten ośrodek, ja liczę, to Bóg mnie dał, żeby ja uzdrowiał. Ja nie dał tylko ośrodek. Ja dał pieniądze na to, że ja pokupił, żeby wyremontował, dał wiedzy, żeby ja użył nowej rozpracowki, można powiedzieć, i żeby тут działanie to było na korzyść ludziom. Ale nie każdy może przyjechać. To powinna być zgoda sił wyższych, żeby ktoś przyjechał. Nie każdy chętny przyjedzie. I nie każdy może być zdrowym. Tak jak ja mówił na temat Antoni, to trzeba było uczestniczyć w tej rozmowie, kiedy on prosił, żeby ja go przyjął, a u jego nie było sił даже siedzieć na wózku inwalidzkim. Ale on zmobilizował siebie, сел на самоход и поехал 600 километров сам за kierowcą. W ten czas, kiedy on jeździł tylko na wózku i даже na wózku on był faktycznie bezwładny. I on chciał żyć. Bo taka chęć życia powinna być u każdego, kto chce być zdrowym. A nie taka, a może być, a nie, ja tam to zrobię, a może pomoże, a może nie. Codziennie mierzyć tam to cukier, ciśnienie. Co wy mierzycie? Sens tego, że wy wierzycie. No, mierzyć można, a co z tego? Trzeba usuwać problemy, które powoduje to. I zwalczyć ze strachami. Bardzo dziękuję wszystkim, kto uczestniczył. Szczęścia, zdrówka, miłości, spełnienia waszych wszystkich pozytywnych marzeń. I do spotkania z niektórymi w Syberii. Teraz już będzie zimno, będzie śnieg, będziemy biegali po śniegu. Jak sarny тут będziemy skakali. Do widzenia.